Tribunál hahú halo debate instrusaun ba kazu droga ne'ebé envolve arguidu 13 no eis-diretór Servisu Nasionál Intelijénsia sai sasin. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili sesta ne'e hahú halo instrusaun ba kazu droga ne'ebé envolve husi arguidu 13. Kazu ne'e akontese iha loron 12 fulan Agostu tinan 2022. Debate instrusaun ne'e bazeia ba pedidu husi advogada privada no defeza arguidu sira-nian ne'ebé reprezenta husi advogada Soraya Marques, hodi husu ba tribunál atu debate instrusaun tuir artigu 238 husi Kódigu Penál Timor-Leste, molok avansa ba julgamentu ba tráfiku droga no atividade ilísita. Iha prosesu debate instrusaun ne'e, tribunál rona uluk deklarasaun husi sasin sira. Iha sala julgamentu, sasin ho inisiál ZGMP fó uluk nia deklarasaun ba tribunál katak, momentu ne'ebá nia nu'udar diretór iha Servisu Nasionál Intelijénsia. Sasin hateten ba tribunál, momentu ne'e ekipa SNI hetan informasaun katak iha sidadaun balun halo atividade ilísitu droga, nune'e fó orientasaun ba xefe operasaun no ekipa SNI hodi buka autór sira, nune'e ekipa konsege asegura suspeitu na'in-lima iha edifísiu SNI, ho evidénsia sira mak hanesan ai-moruk droga ne'ebé falun ho plástiku mutin, ho osan 3000. Sasin ne'e haktuir iha momentu ekipa SNI halo buska ba arguidu sira-nia rezidénsia, SNI deteta arguidu balun pratika hela atividade ilísitu droga, hanesan uza ai-moruk droga ho sigarru fuma. Aleinde ne'e, sasin JS nu'udar membru PCIC ne'ebé hola parte iha buska ba arguidu 13 haktuir, momentu ne'ebá sira bá halo uluk buska iha arguidu D nia rezidénsia ne'ebé lokaliza iha Delta. Iha prosesu buska ne'e konsege prende objetu sira iha arguidu nia rezidénsia hanesan plástiku ida falun ho ai-moruk droga, ai-moruk ho tipu komprimidu nia musan sedotan ida, ai-tahan uut, sigarru, ai-moruk ben no osan hamutuk 2000, iPad ida no telemóvel ida. Sasin hatutan iha loron tuirmai ekipa kontinua halo fali buska ba arguidu FA nia rezidénsia iha Metiaut, Bidau no Taibesi. Iha buska ne'e ekipa hetan ai-moruk ne'ebé falun iha plástiku laran, balun iha gram 20 no iha gram 50, tipu ai-moruk seluk, no mós osan 1000 resin. Hafoin buska, eis-diretór SNI ne'ebé sai sasin ba kazu ne'e halo auto notísia ba Ministériu Públiku, no bolu mós parte pesoál Laboratóriu Toksikolojia, Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál, hodi halo ezaminasaun ba objetu ne'ebé ekipa halo apreensaun husi arguidu sira, maibé to'o oras ne'e sasin sira seidauk hatene rezultadu husi teste ne'e. Hafoin rona parte hotu, tribunál deside kontinua debate instrusaun ba kazu droga iha loron 5 fulan Juñu tinan 2025, hodi rona sasin sira seluk. Debate instrusaun ba kazu droga ne'e prezide husi Juís José Quintão, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Matias Soares, no arguidu sira hetan asisténsia balun husi Defensór Públiku, no asisténsia legál balun husi advogadu privadu. Prosesu debate instrusaun ba kazu referida ne'ebé hala'o iha sala julgamentu, arguidu na'in-sia mak hola parte, no arguidu na'in-haat seluk la marka prezensa tanba iha rai-liur. Arguidu na'in-sia ne'ebé hola parte iha prosesu ne'e mak hanesan SG, SGS, MM, B, MAA, AY, SSO, M, CRMS no J. Santina de Jesus, Lamberto da Silva, GMN.